Karbi Anglong Tv9 News kena arah doa na phasame kardom people 0.1 kardom. Pini prime jama berta thantang milimen mirdam thanchupi. Tangte berta thepi berta angton pen arjupan sene. Kache rong hang pining kan krip hopa himede ta government pen kirapi pon peden. Lakhain ko rapi diopani constituency ki parlopon apar diopani dhon sing katha ro amikar inut kache rong hang pining kan krip hopa himede ta sarkar pen thangke lang ponta thiklong lede. Lakhain ko rapi diopani constituency ki parlopon apar diopani dhon sing katha ro amikar karlita let singing tiachor kache rong hang pia phan hemepi pension government pen pipon peden. Alang likening kan krepo an pahimi tanglo tangte pipot bang pia phan piniarian ta pension na pen PMA by GM so ampar ta barpi bars to kachitia hem so hai hu pipon pidet no alang lika achor chi voi ju ya jok asumar kachalana pinang ana kisung dulu lapen non lo kachari dunjia phanta akisung thetan lo pusi ke pahimi bek abang pipen chithan pon tangte lang bam tha lapuson abang pia phan India government pen kangjin so avedet poma Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari atom talang confident poma amparta diopani constituency long MAC akhai Sorban Telenga lapen EM akhai Mukut Mohanta alang litumta kangjin supon avedet poma Lason thak non kido bom BJP a sarkar ningkan kwano ni Karbi Anglong nang chari elo tangtila pusona bang pia phan pipot lang confident Lapuson ningki dukpen ke paheme bek abang pipen kachuning ripona tengke hemso ke chukim pon thek thelo lasi sarkar pen nang matha ponra hemso nang pipona sonte pusi chuning ridun lapen osomar loka charli dunji lapen osomar kachalana ponjia phan pen sona bang nang pipona sonte puta chuning ripon thu tangte alang lipen kachuning ripona lam thele arjupon isine boga jon pen arun taro Karbi Anglong Tv9 News nanglemen ke pila Cirong hangpi kacirong hapi nang rong ke don singatha rong di ente nang liphan la kipelo hemi pia pension nang piloma nang pipi ajata longon de ayata lon de di tangte nang li hem ke eni lang damlo puti asapu ke prek do la sinang liphan hem so government pen ai piduloma ajata nang tangte ham su tangte ne ke ajata longon thai bipin lang kormen pen ke yang pengen di ente non la don singa thara rong sitami ison soni la litren hemsu hai hoi kiron pon thek long tang de nang liphanang pidun do ma la hai ta long nun de ajata longon de sumar pen ana kidu ku chbor ita la kormen pen ge la son thom ta ki long du na bi ave di tang de nang li ke pahimi ke ningkan kon bag do po ipahe bi bangke ning kan kripo an ke dupo dupo di ase tamil ana arni giding ang bos tamil liphan government pen isonata nang ke mathapon bipinang di abi thek long lipin la tangte la dakla rong rup la political leader atum nang li hem nang ka hom ri bang ve ma vàng vị mà dốc tao vàng vị bang ve di ente nang liphan la job card empen ke la ration card hai do ma ve son car bang ke du seta car bang ka villa nanti nang tumla sang ke endu na hut sang nang ke than hai hui do ma ve du nilip tum bang ke sang nang ke than ke bang trok sia munit bang ke nilip han velo na tangte nang lip tum hem non ki durap chom non durap pet ke bang andula bang thom thom di ente nang la konser ke cari ke thik ding tum phan ko pilo ka chuning ri kang tung ke lan te hem chlong thik the la hai ni palong pite pulo penge litrin na hem hai la son nang rapte pujalo hem ta du thai videra po si philang da churot ber thik the po philang ting kang ar kang or son nang ri pira hem nang long pite pujalo ni li ke chlong thik the ong lu ten son bang ke nang lipi pon thek te sumar ka chala nai ji skur padun ji pusi mathal Diopani nutun bastiang dena long NH number 39 atuwar pi along a hearing tang rak pen car la pen truck accident
Nipaing Koresir Kep Arni Kang Samapor, Lakhaing Korapi Diopani constituency ke parlu Diopani Nutun Bastiang Denalong, Ihum Track Lapen Kar Kacitong Ahring Tangra. Lakhaing Korapi Diopani constituency along non Hejongari Kang Sampor Pipe Limalom, Ihum Kar Lapen Track Kacitong Ahring Tangra. Kacitong Agari Lake Karabanke, Dimapur Pensikirang, Lapen Track Banke, Rongajana na Pensikirang. La sona pora hu Diopani Nutun Basti Anglen Chit along si humnia gari kachitong ahring tang rakhangjang lo. La pen berta krib dunlong ana hutke ka accident agari along banke thom an kachit habdo. La pen inuda banke kachitong adim penamasi apram damchul. La pen banghini aphan ke tong sirkot pen Bukajan Hospital long an pondelo. Bonta Bukajan Hospital ke le pen amat inuda bangta apram damchul. La pen inuda bangta ke ring unji aphan ning ke the dam awe pin an. Tangte lang pon ikha. Buka jampen Arun Taro, Karbi Anglong, Tv9 News. Kangbora be aphan education Richard Togbi kirap ki pajora. Munida kai ke majok ta chiputek te kisung ki phoki. Kumani ga apokeso kumani ga apukiso lasonsi kapre ka kisu du ulo. Lasonsi pini phai konia chekoni phai inkoresor ke surini bankor ke chomar nila khai kor chok duar bagori MSC constituency antang Daithor police station ke parlo Romi rong phara rong ame kar kangbora be akopai ke lang no pen cancer ke suchulong logajo doctor long ta sichilang soklo stame me unide joksi puthot education Richard Togbi aphan kerap ka chuhang Lasi education Richard Togbi berta julong si tangka kerap ke pajora. Lasi education Richard Togbi tarada saike klema bangpu amoron terang aphan pin khat ponsi pini rongmi rong phara rong ame karkambora be aphan tangka pipajodamlo. Lapen lapu kiso kacholong ke surihini ra inkorahini preyachiklo niphai troxy pen pining an surihini ra inkorake thom haikuni niphai inkoreser kep anlo. Ningkan hini rachiklo jon thom anlo pusi kangbora be asopo akleng pen pherangke thingno ningjidun. Lasila bangso tangka nang kerap nang kipiduna potke ronga dawai si ki opu. Ronga dawai ke asapso memuchot puta thanpontu. Pen non pen phongnian lo education Richard Togbi nang kerap lasiningi sampik anlo puta ningje pontu. Pen ke kai ke sitame education Richard Togbi ke rada phan kerap ke pajir aning arjang o abang pulu. Pen rada parman karjap tip abang lo puta rada saiki klem abang pu amoron kirang pen perang ke athino ningje pon. Pek an lo, athima nili tum ke Anglong arat pini la pusong ka chuneng ria teng pen nili tum hem long nang hom ri pe me pen alang le tum la bang so jai me ke deng pen nili tum long nang hom ri pon nili tum ning sam pik la tum phan sar nang kirap ke batahini an ke nili tum phan nang rap long lo ke so that abang for men ke nili po kangbora be nili tum dak arong ke rong mi rong phara rong nili men bang ke la hello nili men ilison be aso po akleng bang lo nili tum non ke chithek long bang ke hala song ang deng pen lang dam lo pulo tang te non bang ke mi aprok ang sap wong ke nili tum chithek pon long lo akero pilo nasi nili men thare moron tarang nili de thorang kang pi long rat cycle mang pu pini nili tum ladak ke kang dong pen kahilo kilometer hini an bag doji ladak Anglong puchong bong along romi rong par arong behem alang li kedam tang por phai kuni kre thomarni nitum duarbori angkang duarbori constituency local MSC an parta education makha Richard Togbi aphan kisu farman pen tangka kerap chhanga teng pen alang li kerap pajiram tha pu pen sini tum dak khumri bang lo lasi hok thek long lo kisu bang tu uang deng sidolo lasi labang so ni tum asabe di bang semelan tum kisu chelang pen labang so kisu gi medawi fansa ni tum hin pen hirjumi pajir tekang lo lasi alang li fan li tum churu nei education fan alang li ang deng tin lo sami alang li adak rachari amen plak te pen kidukela plak te pin pen kisung tin lo sami alang li nut Arjab dun pluga bang plu la alang lihin ben sami pini ladak tangka ni tum suri pho kerap ang pajiro alang li nang pur teng ben sini ni tum ladak behem nang palig lo Tante pini aberta ke lang sikang ton pondong domi thang me kardong.